Watch the entire video my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Blackson. Ati ndani? Blackson. Yes. Don't go. Ndani zina? Moffat Banda. Zina ina ngu Steven. Ali Kabanda. Nakamati wapulumuka Iwe. Afunika. Afunika huyo uko. Huyo huyo huyo. Na baptize ali kuti baptism. Baptize ali kuti. Iwe angala kuno. Iwe angala kuno. Blackson. Ati ndani? Blackson. Yes. Don't go. Ndani zina? Moffat Banda. Zina ina ngu Steven. Ali Kabanda. Durakamuchimuka nakamati wapulumuka Iwe. Thank you. Ati ndani? Blackstone. Yes. Very good. Ndani zina? Robert Banda. Zina ine ngu Steven. Udoraka kuchimuka. Nabamatisho wase wapulumuka. Ifintu kubalansa bros natubalansa ifintu natwingile muna mankati vamwana mayo ichivematira tukolemfa yakonoko mutanshi mushebwa aile na mashishi koboko apakomenanirishi palubulema umwana oshumfwa amene nomwefukwikoshi vamwana mayo. Vamwana mayo, share the video, share the video, share the video and follow my page for more information and for more entertainment. Pali chino papas page utulimbusha utuletebele sonde lya Zambia. Vamwana mayo, ha namumone fyatsika kukatete, namumone fyatsika kukatete uko katete twamona ati bali abaumine ba polisi babekata. Now inecho nalafwayo okulanda pano shikwete ifingi fya kulanda ninkwata fya mashiwi fya nono. Bushe ba polisi nga mwaikata kabwalala, bushe ninsambushi mukwetesha kumba uli omuntu 1 pantu inefo naishiba uli omuntu nga mwamwikata ba polisi. That's why it's called a police service or a police station. Mwalaikata uli omuntu n'okumusunga anti wakaye ku koti, bakoti ebakaya mupingula anti wakaye ku ntanshi. But problem onamonamo imwe mwaikata omuntu mwamba okutimba ushenishi mulenje okwati ba polisi mulebwesha revenge mpumo shirabaire mitutula kujana muchirishani munjebeko munjasukeko mulebwesha revenge pantu bali abantu bali myumine pantu futi chandabwisha ine na mfule kwati inyawu nangu ifi nyawu efi ya umine ba polisi nanga aba bantu bayisangwa basangwa moshani alabaneleke ni myebi aba abantu mwaikata epali abalandi okwe bati uleumo omuntu kashinisha uleumo mukashobe ku nganda alamwambi okutumina ababululu benu kwati ushe muri shani. I'm telling you pantu yempumo ilabe yapumo balaba polisi bapumini tayari pempumo isuma iyo tafyari fya nomo. It was spiritually, I'm telling you. So mwambi okutumina babululu benu, are you okay there? Pantu mwalasanga filo omuntu mulemuma talepunda timayo nafwa abale mfira mabukali bakashobe kunganda abale mfira mabukali balu bafyashibo alabeni KF. I'm telling you mwala chitare kodi utumaliro aba bantu bakutina abantu abo bakutina tata balala pamuliro abenda pamwela abantu abo bakutina. Hey, era necha ndabusha kofi chintu chinga chimo abantu balisenda amafunde yabo mu maboko balisenda amafunde yabo mu maboko n'abapolisi bafipiriwe bachaka revenge ku bantu. Polisi ambo kucha revenge ku muntu. Hey, ine champela masakamiko champela masakamiko polisi fyo wa trena wa afe kuskuru wa trena tamufiro kuboma boyo nabela bali kwatama rights yabo not fise fipiribuke aba bantu muleuma bali kwatama rights yabo bali kwatama rights yabo abantu muleuma batwaleni kukoti bakaye proofa ukwe olo ino mob justice yali be yashupa. But to be honest with you apa mwalaikata na bantu abakayeri mwalaikata ne myewe shaka yele mob justice yali be yashupa mwalaje bati mwalaikata kamushikonzi alabane konkeni fundi. Mob justice yalibe yashupa ukuikata. Mwalafyenga abana bakaeli apo. Ifinyawo efya mitutwile. Efyo twishibe finyawo fya mifikine. Ala napapata konkeni lyashi bwino bwino. Mwalaikata abantu bakaeli. Pantu nowadays mu Zambia whether uli wakaele you are innocent. Kuya liselo kukakwa. Nibanga abantu abakakwa abatababula akalubona lyukamu. Mwali bafyenga fye balikakwapa. Napa pele to be honest with you, I General Papa ine nimbona papa alaba olufyengo. But ndemilomba abo abantu abo basendeni bwino. Ala basendeni bwino. Nabena balikwata ama rights. Human rights na ina yala iminam. Ima ba polisi nga mwatutula abantu. Ba polisi banenu tabamimina. Nangu abantu tabamimina. Lelo ba polisi baya mifikina kulya ba mitutula. Nevya mitutule tamwifishi. Ukwipisha ba polisi abe no batutwile kulya. Abale myuma ni bana. Bala chila chitatushi. But mumu aikatafya kamushikonse. Investigate. Na ba president batiro kwe bati before you arrest someone, investigate the matter and take that culprit to court until uyo muntu bamusanga no mulandu. Elo mwalatiro kwa bati manje uyu ni criminal. Suspect banete mulandu. Suspect te mulandu until court yaya prove kwati twakusanga no mulandu. Elo balalango kwati na uyu ni criminal. Manje mumwaike mwambo kubatutura, mwambo kubafikira. Ni pano tuli. Mwalasanga fati bose mubekishe maselo, bose ba disappear. Mulisanga ati bose babeshe fisangu ke fibokolo. I'm telling you. Na papa ta konkeli bwino bwino liliashi. Bushe chalengelo kweba chaba bantu. Bafike pa accent yako ati batuture nangu bafikire ba police, nangu batimbe ba police. Ni chani? Ni chishi chalengeli. Find that chifwa election bwino bwino. There was a reason. Bene chaba kalipe umuntu waipeyo umuntu. Bale mona lenda furiri. Alenda furiri alipeyo umuntu. Echaba kalipe abantu bako. Bene ba police bale chitafevo umuntu ulya wini. Echaba kalipe. So for election ini ya shibwino bwino. Tatulekana tatule support fe bachitire Badire chondela ndapo for election ini ya shibwino bwino. Kabila basendeni bwino bwino. Mwilaboma mwiboma. Suspect tewa kuma yo. Mukasanga tulaka eprove atakweto mulandu. Ola koko mwachaya. Epala bakesa pundati oshalimo na enakabamo. I'm telling you. Ola bushiku mupepeshe I'm telling you. Ine champelo mwenso to be honest with you. Ala bambi bala fyengwa na mona bambi baiche fyabo ala bala fyengwa konkeni bwino bwino eliashi. Mob justice yali beya shupa I'm telling you. Aho champela masakamiko. Apa ushalimo na enakabamo. I'm telling you. Apa imo muleba timba, mule mulati mule timba, kaichi mule timba fe bambi bambi. I'm telling you, abantu abaso bali babashupa I'm telling you. Pati teno moilia. Ba polisi bali fugia bali kwete fyonse pati bali filo kuchite fili fyonse. Manje mulenjo kota abantu bali bomfyeshi. I'm telling you, muya mwikate nama spiritual yabo shani shanuko. Mwikatile kumona manga yabo. Ninsholo mwana tilo kwa manje tuwapuishi. As long as manga yabo tamuyekete. Awe. Ilili ashita lya pwili hapa peni. Aleli ashita lya pwili hapa peni. Baneli ashi muri konke bwino bwino. Ha! Alo bushiku kwala ba mapya I'm telling you. Kupepesha fya peni. Kulala la Bible kumtu I'm telling you. Ine nalanda kofye. Nalanda kofye. Ichana mbwa tuwatotela. Tuwatotela. Kule balabonsa batitile. Yes! Bafilo kubekata. But mukonke bwino bwino eli ashimu ifyenga abantu. Urufyengo tuwalukene. Bambi abantu mwala abafyenga. I'm telling you. Mukaba tuwale kukoti koti kaye proof kwa abo bali innocent. Ana mnishimu ali boma. Palast wayo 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 wayo. I'm telling you konkeni bwino bwino eli I'm telling you. Mwalaika tana abantu abakaye. Mob justice yali be ya shop. Bantu mwaika tomushi mwalaika tomushi. Chira as long as muru mendo mushikufyanta. Nangu bako tebose kubeka tsira kumu. Manje bakayesa nga tabakwete minani. Bantu bakave mukuchuda mu chanyongolo. Na papa tata tulefa tukambe kulamfati wa polisi kumfeni chachitika. Oh mfeni polisi. Inanga nali police state mpange na mistake kukuya kwa I'm telling you. Na papa tenga shaba na bale chula. Nga shaba na bale chula. Na papa ta. Iriri ashinosha alimo na inaka bam. I'm telling you. Muri konke bwino bwino iri ashabele katete. Ifinya afya katete. I'm telling you bro sifintu good balance. Na tukonke iriri ashiri. Twalamonako fyalapela ifintu bone kubalansa. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go. Audio.